Embaixada Austrália loke filme ho nia títulu Top End Wedding ne'ebé prodús ona ba lian Tetun. Embaixada Austrália realiza nonton filme hamutuk ne'ebé sei lori husi sinema Lorosa'e iha tinan ida-ne'e. Filme ne'e ho nia títulu mak Top End Wedding ne'ebé prodús ona iha lian Tetun nu'udar parte ida husi Dili International Film Festival. Enkarregadu xefe ba Embaixada Austrália, Philippa Venin hateten, filme ne'e ho nia tópiku Top End Wedding hodi konta istória kazál ida ne'ebé mak hakarak realiza sira-nia misaun kazamentu furak tuir sira-nia mehi. Haktuir nia liuhusi diskursu iha Salaun Benfica sábadu ne'e. Nia misaun kazamentu furak tuir sira-nia mehi. Ho artista rai-na'in Miranda Tapsell hanesan artista prinsipál, filme ne'e selebra ho tema família, domin no nasaun ne'ebé universál. Nia hatutan filmajen ne'e kona-ba Austrália nian, maibé barak liu haree territóriu Norte Darwin ne'ebá, ne'ebé mak iha relasaun uitoan ho Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.